masyarakat Indonesia ini berpikir generic itu obat yang nggak bagus. Ya. Dia bilang gini Obat Pak, bukan murahan. gitu. Saya beli ke apotek lebih mahal kok, ini juga sama di toko obat dengan merek yang sama lebih murah, padahal sumbernya berbeda. Yang apotek dapatnya dari PBS langsung, yang toko obat nggak tahu kita dapatnya dari mana. Iya. Yang tidak diperbolehkan. Ada 3. Yang lain kayak Baby cook yang nggak boleh. Ya, itu udah kami nggak ambil lagi. Dari pos juga sudah tidak bisa. Kita freelance Pak, di mana ada orang ampas gitu. Kita apa yang Berarti bisa mereka kita ini ambil. bukan dari PBS. Ada. Kita memastikan itu aja. Ya. Kita datang supaya obat-obat yang memang dilarang oleh pemerintah ini untuk diedar ke masyarakat. Nanti kita buat. Nanti kita buat ini aja. Ya, kita cuma mau ngecek aja. Iya Pak. Mudah-mudahan obatnya nggak dari sini. Kalau ada obat di sini, kita minta untuk ditarik. Ya, mudah-mudahan nggak ada orang kena di Wai Kanan ini. Nanti mungkin ada surat edaran Siapa? dari dinas Bu yang diberikan ke Yang beberapa- sudah saya lampirkan yang boleh dan tidak boleh Pak. Iya, yang boleh dan Iya, jadi kan baru terakhir sore kemarin BP POM Republik Indonesia mengeluarkan rilis tentang obat-obat yang dilarang, gitu kan. Ada 133 obat itu yang diperbolehkan dan hanya 3 yang tidak diperbolehkan. Hari ini kita memastikan bahwa di Waikanan 3 obat itu tidak beredar. Ya, tadi kita sudah keliling ke pasar. Ya, pasar itu kan ada toko-toko obat yang keliling juga yang perlu kita pantau. Kemudian rumah sakit juga termasuk rumah sakit Japat. Ini kita ngecek beberapa apotek yang ada di Bardatu. Alhamdulillah sih nggak ada. Ada obat lama yang memang masuk di dalam 3 itu, tetapi sudah disingkirkan untuk tidak terjualbelikan. Nanti juga akan ada penarikan obat-obat tersebut. Ini kita lakukan upaya kita untuk memberikan keamanan kesehatan buat masyarakat yang ada di Kabupaten Waikanan. Kita sudah bukan cuma menghimbau, kalau sebenarnya hari ini kita melakukan tindakan juga. Jadi apabila obat itu masih beredar, tentu kita minta untuk ditarik. Dan ada berita acaranya. Kemudian untuk menindaklanjuti, kita akan mengeluarkan surat edaran hari ini kepada seluruh apotek, toko obat, kemudian klinik-klinik untuk menyampaikan tentang obat yang diperbolehkan dan tidak diperbolehkan untuk diedarkan. Iya, jadi imbauan kepada masyarakat kalau obat-obat yang sudah dilarang itu untuk tidak dipakai, lebih baik pakai obat generik. Generik itu obat yang diproduksi oleh pemerintah. Jadi insya Allah keamanan untuk kesehatannya tentu lebih terjamin. Jadi lebih baik menggunakan obat generik daripada menggunakan obat yang mungkin masyarakat tidak tahu, apalagi obat-obat yang sudah dilarang oleh pemerintah untuk beredar.